Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Brenda. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Elementarya kami pailaang idinagbalin kami anasinged nga gayem kini Erika. Uray no kanayon da kami nga ikumpara, mayat latta ti panagkuykuyog mi. Nalaing kami ni Erika, iso nga idinaggraduar kami iti elementarya, iso ti valedictorian. Ije Manila tinagadalan na iti kolehyo. Dito yaklat tamat probinsya ang nagturpos iti dua atawen a kurso. Tawen tinaglabas, kunak no nalipatan na kon ni Erika. Ngam iti may sangal daw, nagkita kami. Bueno papagayam, intay denggen ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Brenda. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Brenda, ada bisita. Ay, nagsapa mo tayo bisita, nanang. Bumangon ka katitan. Ay, asino aya da ita? Brenda! Bumangon kan! Ha? Ni Erika? Nagawid ni Erika? Erika! Kasangsangpot ko! Ay na, Jack, mo nga umay ka dito'y balay. Ay na, nagapu ang ije Manila. Dito'y balayo tinagdiretswak. Pagkapyun ako na. Wad, mabit laan. Sige, tay nakmangisagana iti kapay. Ay, sige, nanang. O, anya, kumusta kan? Ado siguro ti maistoryam kanyak a boyfriend mo, anya. Awan, si kakit di Talagang ado ti istorya kan ka. Ay na, long time no see, friend. Limok magkansamat. Kastoy talaga no, daka dito'y probinsya. Turog kan mga lang ti aramidam na awan trabaho. Angam aguray ka man. Apay anagawid ka. Nagswerte mo tanday siya agayang mo, Brenda. Agasam, adan bukod na alugan. Nalaing ngamin, nanang. Nangato ka no ti saad na iti kumpanyada iti Manila. Ay, kasta ka kumamag, anak ko. Ha? Kaya siya mapanak mo't ag trabaho iti Manila? Asino ko mati kadwayo dito'y balay? Saan kayo mat amabalin nga ibati kadagiti kakaanakan nyo ang mga iwan kada kayo? Ay, nunapan ka kumaidi iti Manila akas kan ni Erika. Di ada kumamat lugan mo. Kan anya jay kunana. Adan sapay kundo na ijayan. Apay ko mga apalan nyo no adda kondo na. Saan ka di ama ko na akondo mo't dahito yung patakder ko abalay yo? O, kompleto kayo mo't tan iti appliances. Uray no hinulhulog aklaang idi. Ay, Ala, inakagsukatan nanang. Tagkita kami kano ka ni Erika ijerwar ita. Unay kamot tan Erika. Dito'y pa'y taltalon di kaya't mumot apagpasyaran ta. Kaya't ko lang ti agrelax. Ay na, awan ti kasto ije Manila. Sa bagay mo't ket di Ay, un gayam. Asino nga iti mga asikaso iti talon nyo. Kat natay gayam ni tatang mon. Ay napasensya kan friend sa anak-anak ka umay. Jack na amon adagos. Ni Hayden, ti mga asikaso kadagita. Ni Hayden? Kasla na singad kayo unay Kasinsin mo? Amumon. Maawatak ti kayat asawan day nga isa mo. Boyfriend mo niya. Iyam-amu ka man laangan kan kuana, tadata mo't laangan dito'y. Sige man, kayat ko amam-am mo di boyfriend mo. Dayjay. Hayden! Hayden! Iso day taglinlinis? Wen, managbabain ngamin. Love ko namot namin Saan kami akas-takaswitan niya? Hayden! Umay ka dito'y! Kaya't nakaama-am-amo ni Erika.
Umay kan, saan ka ngagbabain? Naimbag ang bigat mo, man. Anya mo, Erika tinagan ko. Brenda, iyam amuna kun Hayden, iso ni Erika. Ti ibagbagak kang kaabak ng itan a best friend ko. Tila ibagbaga. Iso nga minti kalaingan mi idi. Erika, ni Hayden, boyfriend ko. Kaano kayo nga agkasarangay? Tila damdamagam man. Kat, anya ngay. Di tantumot lagi papanan na. Oh, Hayden, kaano ngay nga ikalay samtoy best friend ko? Kaya't ko kuman nga kalay sa kami. Anya may isumot yung madmadi. Oh, nangag mo day ta, Brenda. Anya pa lang amin tururayam. Agor nung kami pa'y O sige, panawan kay Bit dito'y Inak ituloy ti araramida. Sige. In fairness, friend, nasingpet ni Hayden. Bagay kayo. Isungag kasar kayo. Ay nananang, tila nang ipaspasyaran kanyak ni Erika. Mayat gayam at talagan o dalugan mo. Ay, rabiin. Imay pa ni Manong na dito'y. Sapsapulan na ni Erika. Kunak man no nagpakada ka ni Manong na. Addan sa kano saan daan nagkinaawatan. Iso siguro ang nagawid. Idi pa'y lang amin dayta. Saan dan nga agkin naawatan ka ni Manong na, nanang. Erika, saan mo ang mabalin nga aramidan dito dagiti aramidam ijay syudad? Aramidag ti kayat kong aramidan. Apay ngamin amakibibiyang kakanyak. Naglaing ka na sumumbat. Di mo kayat ti mabiyangan, di mo kayat ti mabagbagaan. Di mo kayat adenggan dagiti dakes nga aramidam. Anya? Kunam siguro adyak amo ang nakirelasyon ka manen iti adda asawa na. Hey, jak kayat adenggan dagita ngay bagbagam. Di ta ka man langan. Awan serbi ti kinalaing mo, Erika. Di mo matdenggan ti pamagbagamikan ka. Kinapod nun na. Iso ang nagawid ta broken hearted ak namin ita, friend. Kaya't mo asawan? Nag-break kayo iti boyfriend mo? Sinublian na ti pamilyan. Ha? At da pamilya na? Ay na friend, nagado di ta abaro. Apay aday tapay pamilyado at tao tinakiayan-ayatam. Amo matan na ma-inlove ka. Sana bale. Tinapatag. Nakariing kan iti kinapudno. Kat inton sumaro no amaki boyfriend ka, pilyam ton. Juan, pilyak ton jay lalaki a single. Katuan Jay kaslakin ni Hayden a nasingpet ken nagagat. Katuan Ay, agyaman kan ka, Brenda, Takinad kaduan nak iti dayto a panagbakasyon ko. Sapay ko ma, ta nailiwliwag mo day tapan naka broken hearted mo. Ay, awan nga rod. Paanya? Pis kayon ka ni Manong mo. Kanayon a kontrabida dayta iti biyag ko. No saan aga po kadagi tinaganak ko. Diyak ko makayatan ti agawid ko. No talagang agsublikan iti Manila, mapan ka agpakada ka ni nanang ko Amom ka di nga idol na ka. Malaksid ka nung amin analaing ka, napintas ka pay. Ha? Ninanang mo talaga. Nagawid ka din tagayam mo? Wen, nagawidan. Diyak amo no kaanon tumanan nga agbakasyon. Nasayaat mo ito nagawidan. Anya? Si Kamat. Sagpaminsan laang mat nga umayat bakasyon dito Amom ka diti naramid na. Naramid na nga. Anya? Namin nagsubli-subli dito ayan ko. Anya? Hindi na minsan, adawit ng arak. Kaya't na nga ginom kami. Anya? Ayayatan ka, Brenda. Ket, Jack kaya talukon ka. Amom, inala na ti cellphone number ko. Kat di naksarsar dengan nga awag-awagan. Naaramid na dayta? Adapay na minsan ngay may tirabi. Agladladingit ka no. Kaya tagsangsangit. Gapumat itirurod ko.
Pinagawit ko na. Kunak man nung nalaing di jagayam mo. Apay akas lakayat na virgin ti relasyon ta. Jak amo nga dagayam inaramid na akasta, Hayden. Nangipanan na nga ta iti kinalaing na. Kaslasan mo't ngagpampanunot. Erika, Ginom tayo pa'y, Byron. pinanawan da kan dagiti gagayem mo. Nagawid da aminan. Eden. Itulod kan. Apay, di mo ka di kayat. Dito yakon apartment mo matulog. Erika, Laglagi pa, Byron. Napigsa kay nga to. Mabalin ko nga i-recommenda nga i-promote da ka iti posisyon. Mas bagay kan ka. agkasara kon, Erika. Di mo ko mariribukan tibag ko. Riribukan? Nagkunagan ka riribukan tibiyag. Kasla di na ka mama, Byron. Am mo ka, Erika. Amok analaing ka. Asit na kati kumpanya. And so? Itulod kan. Ang mga numamuan ti agbalin nga asawak daytoy. Mga asim, Erika. Kayat ko, tinatal na abiyag. Ni Erican samot ti umawawag iti cellphone mo, anak. Apay adi mo songbatan. Bayan nyo, nanang. Di mo ka di kaya takasarita? Nasakit tinagam ko kankwan, ha? Apay ngay. Nagmayat ti pa nagkuyog yung idi nagbakasyon. Adda makagapo, nanang. Jak laim pagarot, nagdakas gayam ti ugali na. Apay adi mo ibagakan kuana. Noon niya amanday tapang gurguraam kan kuana. Tapno makapagpalawag mayt. Anya kumapay apalawag ti kasapulan amang ngagak. Adda pamanaknak ni Hayden kadagiti imbagbagana. Anya? Nabasak dagiti mensahe ni Erika kankwana iti cellphone na. Pudno, nanang. Mamati akon amay sa atraydor day tanga Erika. Erika, Mabalin ka di ngagsarita ta, Byron. anya ko matirumbang apagsaritaan ta. May papan itinapasamak idi na minsan arabi. Awan tinapasamak, Erika. Saan mo napadakalan ti isyu? Taamangan mo agwaras pa iji opisina. Agkidawak laang iti dispenser kan ka. Napakawan kan. Isu mabalin ka di. Agawid kan. Byron. Amangan no makita nakapay dito yung girlfriend ko. Diyak kayat ti gulo. Sige. Pagtalnaan na kon. Noon yaman tinapalabas ta. Nalpasan day jay. Bayam, ag-move una kon. Ay na, saan nakapanunutan, Brenda? Asikasuan nyo kit din ka ni Hayden ti panagkasaryo. Wan, nanang. Panagkunak, napudno ni Hayden kan ka. Iso adimon paluspusan. Saan kayo amadanagan, nanang? Uray no makapagkalay sa kaminton ka ni Hayden. Saan da kayo apanawan dito'y balay? Ay na, kabailak pa'y mait nga urag may saak. Napigsaak pa'y anak ko. Imbagak matkan ka. Kabailak tupay tagaw awer, itagbalin nga apo ko. Brenda, Si Kamat Gayam, manong. congrats ha. Ha? Agkasar ka gaya may. Agyamanak, manong. Amo ka din ni Erika. Ha? Kayat ko ang makasarita ti kapsat ko. Tay bagak kumakan ko na masakit ni nanang mi. Masapol ngamin nga gawid. Ngamjak met amo ti number na. Mabalin ka di asikan ti umawag kan ko na. Ha? Imbitaran bayan iti kasar mo. Sigurado nga umay dayjay. Sige, manong. Awagak nga, Rod. Agyaman na kading ha. Congrats manen. Umayak to inton kasaryo.
Apay nga inimbitaran pa lang dahil babae. Itilak si naramid na. Inimbitaran kit din. Panagkunak, panawanan tapno pakawanan tan ni Erika. Tapno agaramid manan iti kalukwan. Imbitarak laang. Amang ano saan tumat laang ang makaumay, tabisi. Makamo ka. Agam no siya lamay sa. Diyak kayat ang makita ti panagrup-rupa day jay a babae. Hello, Erika? Oh, hello. Sino daytoy? Ni Brenda daytoy. Oh, hello, friend. Kumusta? Long time no hear. Erika, agkasara kon. Anya? Imbitado ka. Ay, naragsakak para kan ka, Brenda. Asino ti swerte a groom? Ni Hayden, Congrats kada kayo. iso nga'y mawagak, takasapulan ka nung agawid ka. Masakit ni nanang mo. Kasta ka di? Wan, ni manong mo ti may nang ibaga kanyak. O sige, kan umatendarak iti kasar mo. Sigurado ak iti dayta. Saan ang mabalin nga awanak? Makaamu ka, Erika. Nag-aawid din nagiti daddo maabisita. Nagkarin ni Erika nga umay. Saan mo ta nagpapakita, Apulos? Nasaya at mat. Nasan ngayon may. Ne, kotse ni Erika dayta Apay ang nagladaw nga imay. O sige, mapan ko sa batan. O sige. Erika, apay nga itakalaan. Best wishes, friend. Nabartag ka? Naragsakak para kan ka. Oh my God, ijay talami saan nagsarita. Ayan nga. Ada ijay, as-asikaso na pa'y dagiti nagbati a bisita. Friend, pasensya ka na nanadawak. Inrantak ti saan nga umatendar iti seremonya. Taapay. Umapalak ngamin kan ka, Brenda. Anya? Apay ko mga umapal ka kanyak. Idin to tadda aminan kan ka. Pudno nga dami ng kanyak. Ngam, apay nga ging gaita. Kadyak pa'y lamasarakan ti lalaki ang mga yat kanyak. Akaskan ka. Lukluk pundak lang dagiti pagtaltal ka kalalaki. Erika, Arap mga apkumat kumati may kasarakas-kan ka. Ngam apaya ka na yun abidot na lalaki dagiti matumtumpungat. Saksak tandaklatan na ka na yun. Dita na amiris ko aswerte ak pailaeng gayam. Tanasarakak ni Hayden anapudno amangay ayat kanyak. Ket ni Erika aging gaita ket single pailaeng. Nga agururay kini Mr. Right na. Nasingad latta ti panaggayem mi. Gapo iti dayta akapadasak, nasursurok ti makontento iti biyag ko. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Brenda. Pagayam Brenda, uray kasano ka nga to tinagunod mo abaligi, nasaya at latta, adumngeg ka iti pamagbaga dagiti nataengan. Taday ta ti mangisuruken ka iti umno apagturungam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Brenda, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.